Bugezi Pisalema ndima ya ufutahe ndima natuku ya ufumi na mubiri iri rifunze kubalele kwa ubala maduba ashu uri ruwane mbiri yotarifaho ndingani ndonanga uri ribale hino ni Pisalema ritomengayo kapungola dubala namusi nduri ndichipinga chine batu bako yakazi holiday zazikhusumusi kana za mapelo angwa ndichipinga chine huko todea butali kasi ya la mashirini ndiko toda hapu doba hapu ndaringa utabanya ndabala paka bugu ine abori ndiya luka ndima ya bufumi na butano ndichikodo itoma panoni ka ya bufumi na buti iri adoba ari muo mutu oba ina barwa babiri muratu amba na kotsi ya wari kotsi ko batundu umpezure zanga kotsi abakobera tundu usatopera maduba manje muratu akubanganya zothe atwa ya shangoni limwe aratekanya tundu yawe eliwarawara hari ora ta tundu yawe yothe awandara khulu ilo shangoni lothe atoma uchinyala ngai mwendira atoma utambula zwino zwine ndakotodo amba zwone ndi zwa uri nke ya mapelo anwa vathu vo hola vo holisiwa tshelede yo kusuwa yothe yo davembe ndi mupfuphi usimphire hapa mavengeleni ndi kwanye tshelede inga mutava ndiko todoneli muso uri January phando mwedzi wa phando wo swika ndi mwedzi une ni do wana no dada ni sina tshelede ya umela mushumoni ni sina tshelede ya uisa vana tshikoloni ni sina tshelede ya urengela vana uniform ndi hapo une nakhoyo thoma one ngwanga ndira isiyone nikhoyo wela makolodoni ene vamwe ndiye no uchikhoyo thoma khakhathi ya zwikolodo vutshiloni havo zwino muthu khatalife ni songo la zwithu zwine aningo dowela uzwila ni songo ita zwithu zwine aningo dowela uzwiita ni songo zwi planela na soko hwaliwa nga muya ni songo hwaliwa nga limuya la December nangwa zori January ai yane patsini idoni ndela na mathupho zwino talifani nite suzano ni chikosiyela mbiri udenga nilicho ubonelelwa na ri hayi nne nne ndobalo yo humela mushumoni no zwipfati ni songo ita zwa hoyino ni mwana okhelaho we ashumisa ndaka yawe nga buhwarawara atambula asara asina chithu zwine ndo to wela zwikolodoni zwine na ḓo baluva